yn adran y Rhanfrid Cymreig, y dosbarth ola i gael ei feirniadu yn yr adran, sef yr ebolion Eboles sy'n adferch y bydd yn aeddfedu dros uchder o 148cm a hanner par. Dyn ni wedi gwylio'r cyfan a wedi mwynhau, a'r dosbarth ola mae yna rhyw 6 yn fan hyn yn cystadlu, ac ansawdd dda eto. Unwaith yn rhagor, ie, a'r cyffyle mawr nawr, so dyma'r cyffyle bydden ni falle ddim yn mynd i brynu achos maen nhw'n rhy fawr i fi, ond y cyffyle bydden tybio yn mynd i wneud helfeirdd yn y dyfodol. Dipyn o waith cael rhain yn barod adeg yma'r flwyddyn. Yn bendant, yn enwedig y cyffyle lliw gyda'r marciau gwyn ac ati. Chymod, mae gofalu amdanyn nhw a rhoi bath iddyn nhw cyn dod, bydden ni ddim yn licor swydd. Wel, y beirniad wrth gwrs Lisa Basw Allen, sydd ar gwaith caled o roi drefn ar rhain, ac dyma ni'r chwech Adrian Chapman, Sultra Celtic Prince, wrth y march, Brookvale Celtic Ail, ac allan o'r gaseg Pearl Dior. Wrth gwrs, Brookvale Celtic Ail wedi ennill dipyn yn cynnwys y sioe frenhinol. O Fo'n y Branwen, dychnogaeth Elin Fleer Williams, wrth y march o Fo'n Braveheart, allan o'r gaseg o Fo'n Lady Olwen. Ceffyl lliw arall. Bendith Sianna, dychnogaeth Andrea Parry-Jones wrth y march Aragon, ac allan o'r gaseg Ffosygwyddau Black Beauty. Ac y nifer o'r rhain yn cael ei ddangos gan i fridwyr sydd yn hyfryd i weld, yn dweud. Becky Lam, Beclam Aurora, wrth y march Monohawk Real Magic, ac allan o'r gaseg Lindol Andorra. Lindal, wrth gwrs, yn fridfa sydd yn bridio lot o cyfylau chwaraeon da iawn, ac ni'n gweld hynny wrth i'r ceffyl yma symud yn yr dosbarth Rhanfrid yma bod yr llinell yna wedi mynd lawr drwyddi a symud fel ceffyl bydde'n gallu neidio a neud dressage a pethau yn y dyfodol. Ac ni'n gweld pob mathau o deipiau fan hyn eto yn y dosbarth yma, a dyfodol gwahanol i bob un ohonyn nhw siŵr. Yn bendant, mae'r cyffylau lliw fi'n siŵr welwn ni nifer ohonyn nhw yn yr adran cyffylau lliw yn nes mlaen prynhawn yma. Felly mae yna ddau ddosbarth iddyn nhw i wneud, a'r cyffylau, falle fel y cyffylau marchogaeth yn mynd mlaen i wneud riding horses, neu cyffylau brido, a'r hac a pethau i'r oedolion i ddangos wedyn yn y sioe mawr. Anghylch y cyffylau yr adran Rhanfrid Cymreig sydd yn cael ei feirniadu, ac y dosbarth ola cyn i ni symud ymlaen at y bencampwriaeth. A'r dosbarth i ebolion Eboles sy'n adferch blwydd fydd yn aeddfedu dros uchder o 148cm sydd yn y cylch, ac yn cadw cwmni i fan hyn, a dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan a wedi mwynhau yn fawr iawn hanner par. Do, a dyma hi nawr yn cael cip olwg ola ar y llinell yma sydd o flaen hi. Dim bob un ohonyn nhw wedi behafio cystal, a falle byth bydde Lisa'r beirniad wedi gobeithio. Mae hyn yn eitha rhwystredig yn dydi o ran i'r rhai sy'n arddangos a'r beirniad hefyd. Ymwedig os maen nhw'n ffansio neu can licio un sydd heb trotia neu heb ymdrin yn iawn. Ydy, oedd yr un mae'n edrych arno nawr ddim cweit wedi sefyll cystal a byth bydde hi wedi hoffi pan ddath e mas i wneud i arddangos unigol. Ac felly mae'n cael cip nawr gofannol ar y ceffyl yma gan bod yn sefyll. A falle'n wir welwn ni bod hi'n danfon o allan i gerdded eto fel nath hi yn y dosbarth cyn. Wel, y Beclam Aurora sydd yn y safle gyntaf yn ail ar hyn o bryd, Sepico Pippi Longstocking, ac yn drydydd Logging Dancing in the Clouds. Ac Lisa Basw Allen yn cael golwg bach arall arnyn nhw, ac mae'n cymryd i amser fan hyn. Yndi, chwarae teg, mae'n pwysau mesur yn manwl iawn.
Mae fe yn un o'r dosbarthiadau mwyaf anodd i feirniadu bydden ni'n tybio gan fod yr teipс mor wahanol yn y dosbarth. Mae yna rhywbeth yn poeni hi o ran rhywbeth mae wedi weld, ond gwyd i weld. Felly pwy y cynta'r ail yn cael ei newid. A dyna pam mae hi mor bwysig i weld y cyffylau yn fanwl ac yn neud i arddangosiad unigol yna. Wel, Sioe, Pippi Longstocking sydd yn ennill y dosbarth wrth y march Penllangrig Dasig allan o ffrw pastel. Ac wrth gwrs, Beckham Aurora wedi cael ei symud lawr o'r safle cyntaf i'r ail safle. Monohawk Real Magic a Llanargaseg Lindol Andorra. Siom fawr i Beckham, dwi'n siŵr, ond dathlu i Bradley Butler sydd yn ennill y dosbarth yma yn adran y Rhanfrid Cymreig. Sioe, Pippi Longstocking enillydd yn y dosbarth i ebolion Eboles sy'n ardderch blwydd yn adran y Rhanfrid Cymreig.